اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 26-гӀа дарс ю, цул тӀаьхьа 91-гӀа хьадис ду. عن معاوية رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. МуӀавиятера дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من يرد الله به خيرا», АллахӀана шена цхьана лайна дика дан лиъча, «يفقهه في الدين», динах кхетам ло цунна. متفق عليه. Динах кхетам ло бохург хӀун ду аьлча, динехь болуш болу кхетам бу и хьабоссу оцу стагана. АллахӀана шена цхьана лайна дика дан лиъча, оцу лайна динах болуш болу кхетам схьабоссу, динах кхетар ло цунна. Цул тӀаьхьа 92-гӀа хьадис ду. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Абу СаӀид ал-Худрих дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا سمعتم النداء», молла кхойкхуш шайна хезча, «فقولوا», аша олийла, «مثل ما يقول المؤذن», молла кхойкхуш волчо олуш дерг олийла аша. متفق عليه. ХӀокху хьадисехь тидам тӀебахийта безаш цхьа хӀума ду, молла кхойкхуш волчо олуш дерг эр ду цуьнан тӀаьхье, амма молла кхойкхуш волчо «حي على الصلاة، حي على الفلاح» олучу меттехь, цу меттана «لا حول ولا قوة إلا بالله» эр ду. Дика хуург АллахӀ ву. Цул тӀаьхьа 93-гӀа хьадис ду. عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Къатадатах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «إذا دخل أحدكم المسجد», шух милла а цхьаъ маьждиг чу вахча, «فليركع ركعتين», шиъ ракаӀат суннат ламаз дойла цо, «قبل أن يجلس», ша охьахаале хьалха. متفق عليه. ХӀокху хьадисехь луург хӀун ду, шух цхьаллиг вара цхьаъ охьа ма хуийла, шиъ ракаӀат суннат ламаз ца деш боху дуьйцу. Цул тӀаьхьа 94-гӀа хьадис ду. عن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Абу Мусах дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «مثل الذي يذكر ربه», АллахӀ хьахош волчун масал а, «والذي لا يذكر ربه», АллахӀ ца хьахош волчун масал а хьанах тера ду аьлча, «مثل الحي والميت», дийна волчух а, велла волчух а тера ву. رواه البخاري. ХӀокху хьадисехь луург хӀун ду, АллахӀ хьахош волу стага иза чохь са долуш, дийна волуш волу стагах тера ву иза, амма АллахӀ ца хьахош волу стаг вуй, иза велла волу стагах тера ву иза, чохь са доцуш волу стаг вуй, цунах тера ву иза. Цул тӀаьхьа 95-гӀа хьадис ду. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏаббасах дуьйцу, Дела реза хуьлийла церан шинне а, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «نعمتان», шиъ ниӀмат ду, «مغبون فيهما كثير من الناس», дукхах болу нах а шех Ӏехабелла. Хьалхарниг «الصحة», могушалла ю, шолгӀаниг «والفراغ», мукъазалла ю. رواه البخاري. ХӀокху хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна долуш долу доккха шиъ ниӀмат хӀун ду аьлча, иза хьалхарниг могушалла ю, шолгӀаниг мукъазалла ю-кх. Мукъазалла бохург ду, иза мукъа хан хилар ду-кх иза, адамо дӀахьуш мукъа хан хилар ду. ТӀаккха иза АллахӀ Дала шен лайна делла долуш долу уггаре даккхий ниӀматех доккха шиъ ниӀмат ду, могушалла ю, хан ю. ТӀаккха дукхах болу нах а оцу могушаллах а, ханах а Ӏехабелла бу. Ӏехабелла бу хӀун ду, дукхах болу нахана хӀун моьтту, и могушалла хир ю моьтту даиман, хан а хир ю моьтту шайн. Иза Ӏехабалар ду иза. ХӀунда аьлча могушалла хилча хан йоцуш хан йогӀур ю, амма хан хилча могушалла йоцуш хан йогӀур ю. Масалан, стага могуш воцуш волу кӀелвисна, могушалла Ӏаялла цунна, амма хан ю цуьнан. Хан ю, делахь, оцу хенах пайда болуш вац иза, хӀунда аьлча могушалла йоцун дела. Иштта кхечӀо хьаьжча, масалан, Могушалла ю цуьнан, ницкъ бу цуьнан, делахь эрна хан дӀайолчу ву иза. Шен могушалла йолушехь, шен дегӀан ницкъ болушехь, эрна хан йолчу ву иза. Шен болх бан ницкъ кхочушехь, Ӏилма Ӏамо ницкъ кхочушехь, кхидерг дан, кхидерг дан, муьлхха а дика болх бан шен ницкъ кхочуш волушехь, хӀумма а ца деш, хан дӀайолчу ву иза. Цунах Ӏехавелла иза. Даиман шен хан хир моьтту лайна. Даиман шен могушалла хир моьтту. Иза Ӏехавалар ду. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.